Pernah nggak baru sebentar kena asap kebakaran, tenggorokan kamu langsung berasa kering, perih, dan batuk-batuk? Padahal kamu lagi nggak flu. Ternyata di saluran napas kita ada jutaan rambut mikro bernama silia yang tugasnya kayak sapu otomatis buat bersihin debu. Tapi gas beracun dan partikel panas dari asap kebakaran bisa bikin rambut-rambut halus ini lumpuh seketika. Tanpa perlindungan, dinding tenggorokanmu langsung teriritasi dan otak otomatis memicu refleks batuk keras buat buang racunnya. Makanya masker kain biasa sering nggak mempan nahan partikel sekecil ini. Minimal pakai masker medis atau N95 biar paru-paru tetap aman. Kamu sendiri paling sering ngerasain gejala apa pas kena asap?